aprende barak husi Timor-Leste, tanba timoroan sira hatudu kbiit multilateralizmu, diplomasia, no esperansa ba futuru ne'ebé di'ak. Sekretáriu Jerál Nasoins Unidas, António Guterres, hato'o lia hirak ne'e liuhusi sesaun solene iha Parlamentu Nasionál, iha komemorasaun loron konsulta populár ba dala 25, sesta-feira ne'e. Sekretáriu Jerál ONU destaka importánsia husi timoroan sira-nia korajen hodi hetan independénsia. Tanba ne'e, eis-xefe governu portugés ne'e husu ba Estadu Timor-Leste presiza valoriza timoroan sira-nia sakrifísiu iha tinan 25 liubá, hodi ohin loron Timor hamriik hanesan nasaun demokrátiku ida iha mundu. Porque a resistência timorense nunca desistiu. Porque a resistência timorense se baseou no princípio de Xanana Gusmão, que resistir é vencer. Porque a resistência timorense foi capaz de suportar tudo para garantir que o povo timorense tivesse finalmente a liberdade a que tinha direito. E não se pode falar da resistência timorense sem falar do seu chefe, Xanana Gusmão. Para mim, um lendário combatente nas montanhas. Ainda não o conhecia nessa altura. O resistente na cadeia, com quem tive a chance uma vez de poder falar ao telefone. E o líder capaz de liderar o povo de Timor-Leste, não só no caminho para a independência, mas no caminho para um Estado democrático e no caminho para a reconciliação entre os timorenses e entre os timorenses e os indonésios. Aleinde ne'e, destaka mós importánsia husi frente tolu, inklui igreja, ne'ebé fó sira-nia kontribuisaun ba luta ba ukun rasik an ida-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.